من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, manga palanggunganan kakasi ha akida. Yari na isab kitaniyu nakapagbay mata ha tiranan ha programa pagkabiyaksahan sin kitaniyu sakawa dumagpak in waktu, biya' sin waktu ini, ha programa sin Ad-Da'watus Salafiyah, amu in programa sin kaguruhan sin Ma'had Muru Al-Islami, pag-uhanan sin mudir natu' kalasahan, biya' na kan katuan, kan Sheikh Muhaymin Shakili. Yan di ha programa atawa kan ha station sin Nidaul Islam Foundation, ha pag-uhanan sin guru namu' kalasahan, biya' na kan katuan Sheikh Zakaria Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, manga palanggunganan kakasi pag-iman. Yari na bihaun in guru natu' kalasahan, amu in guru natu' ini kapangandulan, hari natu' pabihan, amu in ini hikatukbal in topic kaniya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ukabun natu' in programa sin kitaniyu dayn ha amu in ini sarayaw-rayaw ukaban sin pakaradjaan programa sin biya' sin pagkabiyaksahan sin kitaniyu, amu in magbasa Qur'an, hitukbal sin hambuuk taymanghud natu' in siya ini murid duun ha Ma'had Muru Al-Islami, grade 7 na. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sarta' dayn ha manga magtatabang dayn duun, iban maghindu' da isab ha manga kamuridan kaibanan. Alhamdulillah, di' ku na palugayun. Hitukbal ta na magbasa sin Qur'an ha dum ini, biya' na kan Tuan Nashmar Sajjail, atawa kan pagtawagun ta siya ini hi Tuan Muhammad Fauzan. فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, atu natu' na diyungug in salingkat-lingkat babasahan sin guru natu', biya' na kan Tuan Nash Sajail, amu yadtu in pag-iyanun sin Tausug, amu laung na tingug banaulun. Oo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amu in maluuy in pasan niya, alhamdulillah, makarundang pangatayan. Sabab na duwa ra ba yan in pagbasa, bang bukun maluuy, makaluuy-luuy. So, alhamdulillah, in guru ta kaina, laung ta bang sadja laung ta biya' wayruun na in guru namu' kalasahan. Amu in magdumihil lecture na mabaya' pa sa tu kami dumungug pahaba'-habaun niya pa in biya' manga lalangan-langanan katu', alhamdulillahi rabbil alamin. Sumagawa' na wayruun dapat sin subay natu' isung in programa sin kitaniyu pagka yari na in guru natu' kalasahan na ipakila namu' kaniyu in siya ini laung ta timub tuud ha ngan niya in position niya duun ha Ma'had Moro Al-Islami karna' in siya ini na registrar sin Ma'had Moro Al-Islami, amu in laung ta awn na marugal, awn na makuyag kaniya. Sabab na tiyap-tiyap registrar ini na manga di' maka-enroll, siya magsusukut. Oo. Wayruun murid in di' makakila kaniya katuan, dayn ha kababaan sampay pa kataasan kakilahan siya. Sarta' na mataw kasi mag-urul katan bihan hisiyu in naka-enroll, siya ini magkukuan katan na, para na sadja kan da isab in ngan niya hi Al-Amin, na bang yadtu pa amuhun, yadtu kan katan kan in kontak sin kamuridan, sumagawa' di' tuud na hipagdihil, misan hisiyu pa in mangayu'. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na, ipakila namu' na siya kaniyu, in ngan niya ini hi Sheikh Al-Amin Amilusin. Anak pun siya ini sin guru da isab biya' na kan Al-Ustadh Abdul Hakim Muksin. Sarta' in topic dihil niya kātu'niyu katan, amuna in pag-iyanun kahalgaan sin pagsambahayang, damikkiyan kangīan sin tuminggal kaniya. Alhamdulillah, in topic yadtu laung ta bang natu' sadja kabugbugan na mamarahi na hikasud natu' surga' pa, surga' susungun bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Di' namu' na palugayun, tukbal namu' in guru namu' kalasahan, guru namu' mulya, Registrar sin Ma'had Moro, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Al-Amin Amilusin, فليتفضل فضيلته مشكورا. الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وقدوة الصالحين وقائد المجاهدين، صلوات الله وسلامه على رسولنا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sanglit iban pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' iban kiyasalawat pa Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, muna-muna hitukbal sin kitaniyu in sataud-taud pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha sabab karna' masi-masi namayan in kitaniyu anugharaan kabuhi'. Masi-masi namayan in kitaniyu piyarihala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya ramayan mahinang in piyardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, manga taymanghud ha agama Islam, in hikadihil namu' maniyu'-tiyu' patumtum ha duman ini, muna-muna patumtuman namu' in ginhawa-baran namu' ha parkala' amuin siyabbut sin guru namu' kaina, amuna in pagtawagun kahalgaan sin sambahayang, damikkiyan kangian sin hisiyu-siyu in tuminggal kaniya. Puas dayn didtu, manga taymanghud ha agama Islam, in sambahayang, in tanda' sin halga' niya, in tanda' sin kaimportante niya ha manusiya', in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pagtukbal niya sin ibadat sambahayang nakabidda' dayn ha katan ibadat. In tanda' niya, manga taymanghud ha agama Islam, in kaibanan ibadat, biya' na sin pagpuasa, paghajji, pagsadaka, pagjihad, atawa kan unu-unu na babarapa ibadat, in ini liyabay siya ha Jibril alayhi salam, hipapatukbal pa Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, liyabay siya ini ha Qur'an. Saputika in sambahayang, manga taymanghud ha agama Islam, in tanda' sin kahalgaan niya, Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in naghimatungan didtu ha taas sin langit, didtu tiyukbal in kaparduan sin sambahayang. Manga taymanghud ha agama Islam, amu yadtu in kahalgaan sin sambahayang. Nakabidda' siya dayn ha katan ibadat. Wala' niya piyangandul ha kamalaikatan niya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mismu in dimihil pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha duwa-ruwa nila. Dayn ha sabab yadtu, awn hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sambahayang apabila mahinang sin manusiya', madawhat niya in karidaan iban ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duun kaniya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الصلاة مرضاة للرب. In sambahayang, manga taymanghud ha agama Islam, duun tiranan madawhat sin manusiya' in rida, in ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Mayta' yadtu, manga taymanghud ha agama Islam? Sabab ha sambahayang, duun kaingatan sin manusiya' in siya kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila mahinang sin siya. Duun in partulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila in manusiya' imihinang sin sambahayang. Mayta' yadtu? Sabab karna' in sambahayang, manga taymanghud ha agama Islam, bang piyarihala' sin manusiya', unu-unu jumatu kaniya, ha parkala' duun na ka ha kasigpitan, bang niya tiyunay in sambahayang in yaun madawhat niya in partulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan siya didtu ha pagbunuan atawa kan ha unu-unu na parkala'. Duun na ka in siya kabisihan, di' niya kalupahan in sambahayang, awnun kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in partulungan. Sabab nasabbut ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha sababun nuzul sin ayat, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ha waktu amuin nakauna yadtu, awn hambuuk tabi'in, ha waktu siya nag-aatubang iban sin satru' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' isab sin panglaggu' niya sin parkala' sambahayang, minsan in kaunan niya nag-aatubang, nagbubunu', naglalagut, nagtitigbas iban sin satru' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sambahayang wala' niya katinggalan. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababun nuzul sin ayah, وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Ha ayat ini manga taymanghud ha agama Islam, unu in sabab hangkan timurun in ayat ini? Sabab awn hambuuk tabi'in, ha waktu yadtu nagbubunu', nag-aatubang iban sin satru' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' siya ini hi Abu Hurairah. Sambil amuin kiyatawa hi Abu Hurairah pagkita' niya sin hambuuk tabi'in, amuin ha waktu siya nagtitigbas, naglalagut iban sin satru' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa'bu isab siya nagsambahayang. Sa' in kainu-inuhan hi Abu Hurairah, ha waktu ra mayan sung siya lagutun sin satru' yadtu, tagha' na sadja liyagput, tagha' na sadja naig in ū sin kuntara. Dayn ha sabab yadtu makawa' ta ini pangadjian, ha sabab sin pamarihala' sin hambuuk manusiya' sin sambahayang mawn kaniya in partulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Wayruun dayn ha manga unu-unu na pakukus atawa kan unu-unu duun na ka sinapang, duun na ka unu-unu na amuin hikamumula ha manusiya'. Minsan mu siya di' hipassik atawa kan hilagut. ولكن الله رمى. Sumagawa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala in tumabang kaymu. Hati niya, mawn kaymu in partulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan in ikaw piyuhinga' sin satru' adakala piyarihala' mu in sambahayang, na tabangan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taymanghud ha agama Islam, in sambahayang وحب الملائكة. Damikkiyan in ini kakukugan sin kamalaikatan. Kakukugan sin manga malaikat in sambahayang. Dayn ha sabab yadtu bang mabaya' da kitaniyu in manga malaikat makuyag katu', na subay taniyu hinangun in parkala' sambahayang. وسنة الأنبياء, iban in sambahayang sunnat hinang sin kanabi-nabihan. ونور المعرفة, iban in sambahayang manga taymanghud ha agama Islam, tiranan amuin makabatuk in manusiya' pa dan mabuntul. Tiranan in manusiya' makabatuk pa dan kasabunnalan, pa dan kabuntulan. Sabab ha sambahayang manga taymanghud ha agama Islam, bang in manusiya' timulay sin parkala' sambahayang, tiranan pabatukun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa dan pa kasabunnalan. وإجابة الدعاء, iban in sambahayang tiranan duun taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in duwaa, mustajab in duwaa sin manusiya' bang hinabuhan niya nagsambahayang. وقبول الأعمال, iban in sambahayang tiranan duun magbīy sin Allah Subhanahu wa Ta'ala taymaun in kaibanan amal ibadat sin manusiya'. In sambahayang manga taymanghud ha agama Islam, di' kitaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuin taymaun in kaibanan amal ibadat sin manusiya'. Sabab hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Panagnaan asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw qiyamah ha manusiya', muna-muna parkala' pag-ibadat sambahayang. Na bang di' mayu in parkala' pagtunay sin manusiya' sin sambahayang, na alhamdulillah, di' mayu na in katan amal ibadat sin manusiya'. In puasa niya, in sadaka niya, in paghajji niya, in katan unu-unu na amal ibadat, magad yadtu dumayaw, bang piyarayaw sin manusiya' in pagtunay sin pagsambahayang. Na in mangi' didtu manga taymanghud ha agama Islam, bang isab kimangi' in pagtunay niya sin sambahayang, atawa kan in siya di' tuud magsambahayang, na in katan amal ibadat niya pasaw, in katan amal ibadat niya kumangi' da isab manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan pa biya' diin in kusug taniyu magsadaka. Minsan pa biya' diin in pagjihad taniyu ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan pa biya' diin makapila kitaniyu madtu maghajji pa Baytullahil Haram, ha tatkala in sambahayang piyapahil-pahil sin kitaniyu, titinggalan sin kitaniyu, na ingatun natu' manga taymanghud ha agama Islam, di' da yadtu bistahun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga nahinang taniyu amal ibadat, ha tatkala in sambahayang yadtu piyasahan sin kitaniyu. Manga taymanghud ha agama Islam, dayn ha manga kahalgaan sin sambahayang, قال جابر: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ أتوا دينة اليهود. Laung hi Jabir, ha waktu laung niya naglingkud-lingkud, nakapaglingkud-lingkud kami sarta' iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذ أتوا دينة اليهود. Sarta' dimatung in tumpukan dayn ha manga Yahudi. In agi nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, makawa' taniyu pangadjian kahalgaan sin sambahayang, laung sin hambuuk tumpukan sin manga Yahudi, "Ya Rasulullah, baytai kami kunu', apabila namu' mahinang in lima waktu sambahayang, unu in karayawan niya hidihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kamu'. Bang mu kami kabaytaan, magad na kami ha agama mu." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فمن صلى هذه الصلاة فقد حرم الله عليه اللغو في جهنم يوم القيامة. Hisiyu-siyu laung niya in makaparihala' sin sambahayang, amu in sambahayang duhur, amu in sambahayang ha waktu ini, فقد حرم الله عليه اللغو في جهنم يوم القيامة. Bunnal tuud, hiyaram na kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in lagablab. Hiyaram na kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in lagablab sin kayu ha lawm sin api narka' jahannam ha adlaw kiyamat. Makawa' taniyu pangadjian manga taymanghud ha agama Islam in sambahayang tiranan hikalipuas taniyu dayn ha kasiksaan, dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw kiyamat. Tiranan hikaig taniyu dayn ha azab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin api narka' jahannam. Subay taniyu parihalaun in sambahayang, sabab landu' tuud in kahalgaan niya ini. Dayn ha sabab yadtu manga taymanghud ha agama Islam, nakapamung hi Anas, nabassa ku laung niya ha kitab hi Musa, قرأت في كتاب موسى, in karayawan sin sambahayang kiyasulat ha kitab sin Nabi Allah Musa alayhi salam, amu in ha jaman pa nakauna, kiyasulat in karayawan sin parkala' sambahayang sin ummat ini apabila mahinang sin manusiya'. Ha duwa rakaat pa mahinang sin manusiya' sambahayang, awn karayawan hipagdihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duwa karayawan. Muna-muna, laung hi Anas, ha first rakaat matunay sin manusiya', mahinang sin manusiya', hidihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala al-maghfirah, in kaampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan sin manusiya', hisiyu-siyu in makahinang sin sambahayang ha first rakaat pa, iyaampun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan sin manusiya'. In hikaruwa niya, كيوم ولدت أمه وخرج من ذنوبه. In hikaduwa karayawan hipagdihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kiyasulat ha kitab hi Musa alayhi salam, ha mahinang sin ummat hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sambahayang, biya' sakaula-ula sin waktu, sin adlaw kapag-anak sin ina' niya, amuin wayruun tuud dusa-dusa niya. Hati niya in pagsambahayang manga taymanghud ha agama Islam, hikapapas sin pardusahan sin manusiya'. Hikaig sin manga kasaan sin manusiya'. الصلاة إلى الصلاة كفارة أي كفارة لما بينهما. In sambahayang madtu pa hambuuk sambahayang hikapapas, hikakifarat sin pardusahan sin manusiya'. Ha ut antara' sin waktu pa waktu, bang in manusiya' masi-masi siya timutunay sin sambahayang, tiranan hikapapas sin nahinang niya kasaan, amun kasaan, ha wala' niya pagtuuran. Manga taymanghud ha agama Islam, amu yadtu in karayawan atawa kan kahalgaan sin sambahayang, hidihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha biya' yadtu laggu' karayawan. Subay taniyu yadtu parihalaun, ha supaya in kitaniyu madawhat sin kitaniyu in rida iban ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu isab in kangīan niya manga taymanghud ha agama Islam apabila katinggalan sin manusiya' in sambahayang? Hatihun taniyu unu in kangīan hidihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila in manusiya' manininggal sin sambahayang. Manga taymanghud ha agama Islam, in kangīan niya sin tuminggal sambahayang, hadis kiyabayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر جهارا. Hisiyu-siyu in maninggal, tuminggal, di' siya magsambahayang, bunnal tuud in hukuman kaniya kafir. Matampal in pagkakafir niya. Dayn ha sabab yadtu, amu yadtu in ngi' sin manusiya', di' tumunay sin parkala' sambahayang, kafir in hukuman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakalandu' in ngi' niya manga taymanghud ha agama Islam. Labi siya mangi' dayn ha manusiya' maghinang maksiyat. Amu in maksiyat, tabiya' da kuman biya' sin manga pagjina, biya' sin manga makabunu' kaw ginhawa, biya' sin manga makatakaw kaw, labi mangi' in sambahayang apabila kiyatinggalan sin manusiya'. Sabab hukumun kaw sin sara' sin agama Islam kafir. In makapanakaw in manusiya', in makabunu' in manusiya', in makapagjina in manusiya', wayruun siya hiyukum sin sara' kafir siya. Sumagawa' ha parkala' sambahayang, hiyukum siya sin sara' sin agama Islam kafir siya. Na ingatun natu' manga taymanghud ha agama Islam. Subay taniyu taliun. Malaggu' in pardusahan sin manusiya' bang niya tinggalan in sambahayang. Ayaw niya taliun, bukun sadja in pardusahan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in nakahinang kaw maksiyat. Ha pangatud sin kamaasan sin kitaniyu ha biya' yaun, tabiya' hanggatus tabiya'. Piyapasaran nila in sambahayang laung yaun sibi'-sibi' da parkala'. Ingatun sin siya. Ingatun sin kamaasan sin kitaniyu in ini malaggu' parkala' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab awn dayn ha kamaasan sin kitaniyu, tabiya' hanggatus tabiya'. Bang kailu makahinang maksiyat in kaanakan, bang kailu makabunu' in kaanakan atawa kan makapanakaw in kaanakan, duun na ka makapagjina in anak, landu' sa yan in astul sin kamaasan sin kitaniyu. Awn dayn ha kamaasan kaibanan sambil hipajil in kaanakan sin sila. Sabab hikasibug nila yadtu. Awn dayn ha kamaasan sin sila, sambil amuin hibugit in anak, sabab hikasipug nila makahinang sin biya' yadtu maksiyat. Sumagawa' ingatun sin kitaniyu manga taymanghud ha agama Islam. Awn isab dayn ha kamaasan sin kitaniyu, bang makatinggal ibadat sambahayang in anak, wayruun da ha maas yaun, uyum katawa in maas. Di' da dugalan in maas. Way niya kiyahatihan makapir in manusiya' bang niya tinggalan in sambahayang. Bang in dugal ta ha anak ta, bang in astul ta ha anak ta naghihinang maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun na ka nakapanakaw siya, subay ta labihan in astul ta bang makatinggal in kaanakan ta sin parkala' sambahayang. Sabab in sambahayang, labi siya dakula' pardusahan. pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tanda' niya, hukumun siya sin sara' sin agama Islam kafir. Hukumun siya sin sara' sin agama Islam nakapagsirik siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunnal sa in manga maksiyat mahinang sin manusiya', in yadtu malaggu' siya dusa. Sa' ingatun taniyu da isab, in pagtinggal sin diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu dusa da isab. Dusa yadtu salaggu'-laggu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taymanghud ha agama Islam. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha parkala' sin maninggal in manusiya' sambahayang, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. In ini piyahati sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in piyagbiddaan sin manusiya' nagkukufur iban sin manga sila bariman, in piyagbiddaan sin manga sila bariman iban sin manga sila nagkukufur, ha parkala' pag-ibadat amura in sambahayang. فمن تركها فقد كفر. Hisiyu-siyu in tuminggal sin sambahayang, bunnal tuud in siya yaun kafir. Kafir in hukuman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taymanghud ha agama Islam, subay taniyu tuud parihalaun in sambahayang. Ayaw taniyu in ini luhay-luhayun. Ayaw taniyu in ini pahil-pahilun. Sabab in ini hikakupur sin manusiya'. Di' pa maawn in pagsusun niya bang in siya di pa dunya. Maawn in pagsusun ha tiyap-tiyap ginhawa bang in siya muwi' na pa rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muwi' na siya pa hukum milik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha pangatud nila sin parkala' sambahayang, tanda' sin kangian niya. فقد قال عبد الله بن شقيق رحمه الله: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. In manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud, in kaawnan sin sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun dayn ha manga pangatud nila, wayruun dayn ha manga pangatud sin sila. Ha unu-unu na kakahinang sin manusiya' di ha dunya, ha parkala' mahinang sin manusiya' di ha dunya amun hikakupur kaniya, ha dugaing dayn ha sambahayang. Hati niya, in manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun na kiyakitaan sin sila amuin makupur in manusiya' bang nila katinggalan in hinang amuin pag-ibadat, lumiyu dayn ha sambahayang. Amuin hikakupur sin manusiya'. Hati niya in sambahayang, hisiyu in maninggal kaniya kafir tuud in hukuman niya. Dayn ha sabab yadtu manga taymanghud ha agama Islam, parihalaun taniyu tuud in sambahayang, labi luba' na tuud in sambahayang lima waktu. Bukun in piyag-iyan di sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuin sambahayang Jumaat-Jumaat sadja. In piyag-iyan di sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuin pahinangun tuud in sambahayang hamsu salawat, amuin lima waktu, piyardu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kuugan in manusiya' nakasambahayang na siya Jumaat. Ayaw kuugan in manusiya' nakasambahayang na siya hambuuk waktu. Ayaw kuugan in manusiya' nakasambahayang na siya ha lawm sin hangka adlaw. Pagsakali hambuuk adlaw di' niya na isab sambahayangun. In sambahayang manga taymanghud ha agama Islam, in kahalgaan niya, salugay awn pa napas sin manusiya' duun ha ginhawa-baran niya, masi-masi siya kiyatukbalan sin sambahayang. Amu yadtu manga taymanghud ha agama Islam, in kahalgaan sin sambahayang, subay niya tuud hitunay. Ha bihaun katu' manga taymanghud ha agama Islam, hat manga sakit, amuin sakit u, atawa kan sakit ipun, atawa kan hat manga masakit in baran, amuna ini in mahinang nila daawa di' nila hikatunay sin sambahayang. Masakit laung niya in siki ku, di' ku hikatunay in sambahayang. Parahal biyaytaan kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha parkala' sin sambahayang ha manga sila nasakit, awn aturan. Bang kaw di' makagaus tumindug, na diyaak kaw sin sara', makajari na kaw sumambahayang naglilingkud, hal in ikaw awn sakit mu. Ha bihaun katu' hat sakit manga ipun, hat sakit manga u, amuna ini in mahinang daawa sin kamatauran manusiya'. Di' nila hikatunay in sambahayang. Ingatun natu' manga taymanghud ha agama Islam. Di' natu' mahinang daawa in manga bihadtu. Amu pa ka hat manga bihadtu sakit-sakit. Walaupun in manga sila di' na makapanaw atawa kan in manga sila di' na makabangun, kiyawajiban da sila sin parkala' sambahayang. Ha manga labi luba', ha manga kausugan, subay tuud yadtu parihalaun sin kitaniyu. Ayaw umiyan in siya, in yadtu laung niya useless na. In yadtu laung niya exempted na aku. Di' na yadtu hisulat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pardusahan kāku' bang ku di' hikatunay in sambahayang. Sabab in aku awn sakit. In yadtu di' ta mahinang daawa manga taymanghud ha agama Islam. Labi luba' in sambahayang barjamaah. In ini wajib tuud ha kausugan. Subay niya hitunay ha masjid. Subay niya hitunay in sambahayang barjamaah. Sabab nakabidda' in pahala' niya manga taymanghud ha agama Islam. Awn pa hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadis kiyabayta' hi Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Laung niya, ما رأيك في الرجل يقوم الليل ويصوم يوما ويترك صلاة الجماعة فمات ذلك أين هو؟ In agi niya, hambuuk usug, unu laung in pangatud mu, unu laung in pangatud mu, hambuuk manusiya', amuin sumambahayang siya ha dum, iban mamuasa siya sin adlaw, ويترك صلاة الجماعة. Sumagawa' laung niya tinggalan niya in sambahayang barjamaah. فمات ذلك, mahuli miyatay siya ha waktu yadtu, أين هو؟ Makapakain na in manusiya' yan. In agi niya, in manusiya' yan ha lawm sin api narka' jahannam. Then ha sabab yadtu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manusiya' namamahil-pahil sin sambahayang, minsan pa in kaawnan niya magsambahayang, bang in piyaawn niya lisu', atawa kan in kaawnan niya lisu' magsambahayang barjamaah, na in yadtu hikasiksa' da kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu pa ka in manusiya' di' na tuud magsambahayang, walaupun in manga sila magsambahayang siksaun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab matarrang ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Kabinsanaan ha manga manusiya' simasambahayang, sambahayang, amuin manga manusiya' nagsambahayang sabab sin kalisu' pamahil-pahil sin sila ha waktu. Hati niya in ini hikabinsana' da isab kātu'niyu. Apabila in waktu piyapahil-pahil sin kitaniyu, sumambahayang hadja in manusiya', bang marayaw in parasahan niya. Sumambahayang sadja in manusiya', bang in siya karatungan rizki mataud, bang in siya yaun ha lawm problem di' na siya sumambahayang. In yadtu binsanaun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyaytaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun na ka ha kasigpitan, duun na ka ha kalasigan, duun na ka in kitaniyu ha kabisihan, bang miyabut in waktu sambahayang subay taniyu ra yadtu hitunay, sabab in yadtu parkala' taniyu iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakabidda' yadtu dayn ha katan pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in manusiya' hukumun siya sin sara'. Hisiyu-siyu in maninggal kaniya, kafir tuud in manusiya' yaun. Manga taymanghud ha agama Islam, Kangīan pa sin manusiya' maninggali sin sambahayang. Hadis kiyabayta' hi Abi Darda radiyallahu anhu, قال: أوصاني خليلي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تتركوا صلاة مكتوبة متعمدا، فمن تركها متعمدا فقد برئت منه الذمة. Laung hi Abi Darda, kiyaridaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agi niya, wiyasiyatan aku laung niya sin kakasi ku, bagay-bagay ku, amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. In agi laung niya kāku', لا تتركوا صلاة مكتوبة. Ayaw tuud laung niya tinggali in sambahayang piyawajib, hati niya piyardu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in sambahayang lima waktu. متعمدا, amuin hal tuud piyagtuuran mu siya tinggalan. فمن تركها متعمدا فقد برئت منه الذمة. Na hisiyu-siyu laung niya in tuminggal, hisiyu-siyu in manusiya' maninggali sin sambahayang yaun, amuin hal tiyuud niya, sin kagausan niya raun hinangun, فقد برئت منه الذمة. Bunnal tuud in siya naig na kaniya, nalawa' na kaniya, naig na siya dayn ha pamarihala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu manga taymanghud ha agama Islam, in manusiya' timutunay sin sambahayang, madawhat niya in pamarihala', piyaparihala' siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in manusiya' di' na tuud magsambahayang, piyahil-pahil niya in sambahayang, na sambil siya di' na unu-unu na in parkala' pakaradjaan niya, di' na siya tabangun atawa kan di' na siya parihalaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taymanghud ha agama Islam, parihalaun taniyu tuud in sambahayang ini. Sabab amuna ini in ibadat ha salugay taniyu buhi', ha katan adlaw, wayruun ini in di' taniyu mahinang. Wayruun ini dayn ha manga adlaw in di' taniyu tuud siya hinangun, subay taniyu hinangun tuud. Bukun biya' sin parkala' pagpuasa, awn had niya, awn had tubtuban sin pagpuasa. In sambahayang, wayruun had niya, salugay in manusiya' nabubuhi' di ha dunya, masi-masi siya kiyawajiban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sambahayang. Manga taymanghud ha agama Islam, biya' na sin agi, ayaw kitaniyu maghaman-haman, ayaw taniyu iyanun in parkala' sambahayang sibi'-sibi' daun parkala'. Ayaw kitaniyu kugan, saukat na in kitaniyu nakausaha mataud, nakausaha mataud tuud, sa' bang taniyu piyasaran in Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyasaran taniyu in piyagdaakan niya, labi luba' in sambahayang, na ingatun sin kitaniyu, in yadtu siksaun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw akhirat. Subay kitaniyu, subay in manusiya', amuin agun-agun sumakit in ū niya. Subay maawn ha manusiya' amuin sumakit in ū niya, bang niya katinggalan in sambahayang yaun. Bukun isab sumakit sadja in ū sin manusiya', bang niya katinggalan in pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha nakauna yadtu manga taymanghud ha agama Islam, in manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, damikkiyan in manga tabi'in, bang nila yaun di' kaunahan, di' nila magtuy mahinang in parkala' ibadat, awn ibadat kaingatan sin sila, magtuy sila maglumba'-lumba'. Sumakit in ū nila bang awn dayn ha manga ibadat yaun di' nila mahinang. In kātu'niyu bihaun manga taymanghud ha agama Islam, nabaliskat in parkala'. Bang katinggalan in parkala' labi luba' in sambahayang, di' sumakit in ū sin manusiya'. Di' in manusiya' magmasusa. Di' in manusiya' magmasusa sin katinggalan niya in sambahayang yaun. Sa' in kātu'niyu, kamatauran dayn ha manusiya' masusa tuud sila. Sumakit in ū nila, bang in sila di' makapagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabaliskat in kahalan sin manusiya' ha jaman natu' bihaun. Biya' na sin agi manga taymanghud ha agama Islam, kabalikan namu', Subay tuud parihalaun taniyu in sambahayang, in ini bukun ula-ula siya. Panagnaan ini asubuhun ha adlaw qiyamah. Di' kaw asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang pila in natipun mu pangalta' di ha dunya. Di' kaw asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang naabut mu ra, bang nalibut mu ra in dunya ini. Sa' muna-muna asubuhun kaymu parkala' tuud pag-ibadat, muna-muna sambahayang. Bang dimayaw in sambahayang mu, na alhamdulillah, dimayaw in katan amal ibadat sin manusiya'. Na mura-murahan manga taymanghud ha agama Islam, amu yadtu in maniyu'-tiyu' hikapatumtum sin kami ha dum ini, mura-murahan in yadtu magmumpaat ha kabuhi' sin kitaniyu. Manga taymanghud ha agama Islam, in mahuli niya, hibalik namu' in lapal kabtangan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, manga taymanghud namu' ha agama Islam, yadtu natu' nadiyungug in salingkat-lingkat nasihat sin hambuuk guru sin kitaniyu, biya' na kan Sheikh Al-Amin Amil Husin. Magsukul ha pangadjian tiyukbal mu kāmu', Sheikh. Alhamdulillah, mura-murahan in yadtu magmumpaat kātu'niyu katan. Amuna in parakala' kahalgaan sin sambahayang iban sin kangīan sin tuminggal kaniya. Dayn naman ha kahalgaan sin sambahayang, in siya ini kaingatan sin kitaniyu, in siya ini hag mahugut sin agama Islam. Dayn ha nasabbut sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الصلاة عماد الدين، فمن تركها فقد أقام الدين، ومن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. Hadith ini, manga taymanghud namu' ha agama Islam, kapahaman taniyu, awn hati dayn ha manga Muslim, in liyulubu nila in agama Islam. Sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sambahayang sabunnal tuud in siya ini hag sin agama Islam, na hisiyu-siyu in nagpatindug kaniya, sabunnal tuud napatindug niya na in agama Islam. Iban hisiyu-siyu in nagtiminggal kaniya, sabunnal tuud liyubu niya in agama Islam. Way tiyugila' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amun manga sila naman manga satru', in amu in nanglulubu sin agama Islam, sumagawa' ha hadith ini, awn tuud manga Muslim, nagkukulal Muslim, liyulubu nila in agama Islam, way nila sin kananaman. So, dayn ha sabab yadtu, mura-murahan magmumpaat yadtu kātu'niyu, mahuli, sumalam kami kaniyu katan, salam duwaa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.